nyob rau huv Vaajtswv tsev neeg lawm ces kuj yog ib qhov kws zoo kawg nkaus le. Tus tub Npaj Nkauj coj peb hu ib zaj nkauj. Ua rau Leej Txiv kom pab kuv dlib, ua rau Leej Txiv kom dlawb lub txim, ua rau Leej Txiv kom pub tsuas kuv muab txuj sab ntej dlawb moo ib txhis. Ces txwv ntxawm peb twb lug hu ib zaj nkauj tag lawm, ces lub sij hawm nuav koj hais cov phooj tub nyuam hab mej txhum caug kuv thov Vaajtswv rua mej txais yuav Tswv Yexus ua ib ke. Txhum caug yog phooj nyuam, peb sab txhum caug. Ces mej txhum caug kuv hais le caag no ces mej hais lawv kuv qab os. Mej qe muag, mej khawm mej ob txhais tes ua ib ke, kuv thov Vaajtswv pub rua mej na. Ces peb thov ua ke os, kuv coj mej thov. Tswv Yexus, Tswv Yexus, kuv ua koj tsaug, kuv ua koj tsaug, kws koj hlub kuv kawg le, kws koj hlub kuv kawg le. Kuv zoo siab txais yuav koj, kuv zoo siab txais yuav koj, lug ua kuv tus Tswv Cawmseej, lug ua kuv tus Tswv Cawmseej. Thov koj coj kuv lub neej, thov koj coj kuv lub neej, hnub nuav, hnub nuav, moog lawm yav tom ntej, moog lawm yav tom ntej, kuas kuv ua tau lawv le, kuas kuv ua tau lawv le, koj lub siab nyiam, koj lub siab nyiam. Kuv zoo siab txais yuav koj, kuv zoo siab txais yuav koj, lug ua kuv tus Tswv Cawmseej, lug ua kuv tus Tswv Cawmseej. Tej thov lug ntawm Tswv Yexus lub npe, tej thov lug ntawm Tswv Yexus lub npe. Thov. Thov. Amees. Amees. Tau lug ntawm lug, mej sawv nyob los. Nyob no tes rau siab ntseeg Vaajtswv tsi txhob thim rov qab moog rua txuj qub kev ntawd ntawd. Tej ua neeb ua yaig no los tsi tas ua lawm, muaj qaib muaj npua no los ntes tua noj tua noj le xwb lawm. Tej ne kev caiv kua mis tej phooj tub nyuam caiv kua mis tej tsi tas caiv lawm, tsi txhawj tsi ntshai lawm ntawd lawm. Ntseeg Vaajtswv tes nyob kaj siab quas lug le lawm, tsi txhawj tsi ntshai le os. Rau siab ntseeg Vaajtswv. Ntawm mej zog Laj Veem no rua nrag peb zog Laj Nplos tes twb tsi dleb ntau, ze ze xwb. Kiab sau nuav koj coj tsev neeg, hnub ib sau nuav koj coj tsev neeg tuaj nrug peb pe hawm rua nrag zog Laj Nplos thaum 7 teev na ntawm na. Ua ntawd yuav tuaj xwb tub. Tuaj saib peb rua nrag thaum hnub ib ntawd peb zoo siab txais tos koj. Ua le ntawd yuav tuaj xwb mas. Ces ua le ntawd wb tuaj tsham tsham koj le ntawd ces wb rov qab lawm. Wb sau no tes rua coj cov phooj tub nyuam tuaj saib wb rua nrag, rua peb pe hawm rua nrag na. Nyob ob tug tub. Ces wb nyob ib pliag li mus mas. Ua le mas txhum khoob xwb, mus zoo meb mas. Tuaj.